Assalamu alaikum. Lady B fan club for UDP, m be ali kontonna baake waatoo la. M be team Lady B kontonna, m be Lady B fan club bee le m be a kontonna. M be membersoo bee kontonna, President Bah, niŋ a la vice president, niŋ a la PRO, entire executive, m be i bee kontonna, m be i bee jayi la baake ɲiŋ waatoo la. A bee kenkeŋ tooɲaa kontoŋo la. Yoo, n kontinue doroŋ, bari bii na news la mu doroŋ, n kontinue doroŋ, n na kuwolu analyse doroŋ, muŋ moyita news to, fo loŋ tooɲaa ti baŋ, fo nakaroo bi jee, fo nakari te jee, n na wo tu koyindi ɲoo ma. Foloo foloo, janniŋ n na tambi foloo doroŋ, m be a fo la le ko daal, B Classic façon sopo, a be taama kaŋ ne online, ali si a loŋ ko tiriŋ samatoolu loŋ baŋ, dendikoolu loŋ baŋ, naafoolu loŋ baŋ, beltoolu loŋ baŋ, montoolu loŋ baŋ, musu feŋolu loŋ baŋ, kee feŋolu loŋ baŋ, feŋ wo feŋ niŋ i ye a taliyaa loŋ, B Classic façon shop, a be ali Gambia niŋ Angleterre teema le, online. Woto very cheap price. Niŋ moo muŋ soto doroŋ, a si ali moolu contact. Ali be ali la bakaasoo soto la a waatoo la, ali be siiriŋ daameŋ. Bakaasoo bi naa fo a ye tara jee to, i ye a sika, i ye a dii i la with reasonable price. And secondly fanaŋ, a mu bakaasoo le muŋ ye a loŋ ko original bakaasoo loŋ, quality bakaasoo loŋ from UK. UK bakaasoo loŋ, i maŋ ke Chinese made in ti. So British made in no mu i bee ti. So a si ali waɲaa, woto B Classic Fashion Shop, a be ali jaŋ ne, a be ali Angleterre, a be ali Gambia, online. So m be moo bee kontoŋ, m be moo bee jayi la baake, ala baraka baake waatoo la. N na continue, n na update doo dii ali la, damaaniŋ dii ali la. Ok. N ka meŋ fo jaŋ, Adama Barrow la kumakaŋo, moo te a ɲiiɲandi noo la de. A ko, ate ye kali a ye a sign ne. Moolu ɲanta jaŋ ne moyi la baake. Ka a fo doroŋ ko niŋ Hussein Daba faata wo te de. Moo niŋ kara a fo wo ɲaa, a maŋ a fo wo ɲaama de. A ko a ye kali le a ye a sign ne ka baŋ. Hussein Dabo, a be faa la le, fo ate faŋo ye taa kawoo baa de, wo koolaa le ate ye naa bo mansayaa la. Ali jaŋ moyi kende de Gambiyankoolu. Ŋa n kali ŋa a sign ne. Ŋa a miira Gambiyankoo jamaa la wuuroo niŋ a la kumboo be, niŋ a la ɲininkaaroo be n dulaa le nooma. A ye muŋ ne sign? A ye muŋ ne sign? Aniŋ joŋ ŋa a sign? Woto niŋ meŋ ŋa ɲiŋ taa caakaanoo ti, ali la kuma baa ti bulu jee. Bari nte ko, ɲiŋ te Hussein Dabo la kuma ti, ɲiŋ mu Gambia diŋo bee la kumoo ti. Ite te opposition baŋ, hani ite meŋ be Adama Barrow la patiyo kono. Bari a ye a ɲitandi ali la silaŋ ko, meŋ ye konnanteyaa futandi Hussein Dabo ma, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama, i be meŋ na aniŋ siloo maŋ taa, nte kafu la i ma wo la. Ŋa bankoo le je, n maŋ ite je. Siniŋ niŋ ite fanaŋ mu banku diŋ kendoo ti, ite fanaŋ maŋ lafi Adama ye taa wo ɲaa, i ye wo ɲitandi Adama la, hani Hussein Dabo te jee. Saayiŋ a ye meŋ miira Hussein ma, a be wo le miira la ite fanaŋ ma de. A ɲanta ite fanaŋ baadee la le, wo koolaa a ye a fo ŋa naa a jii. Woto Gambia diŋo bee la keloo la muroo mu ɲiŋ ti saayiŋ. Ali be daameŋ kuntu la, ali ye a kuntu. Niŋ ali maŋ a kuntu, tamboo ye alitelu so. Haa. Baawo, Adama ye a koyindi le. Moo maŋ ɲaŋ na ate soosoo la. Moo maŋ ɲaŋ na ate oppose la. Adama duŋ siita ɲiŋ palaasoo to, a ye moo le oppose. Mennu fanaŋ kara a fo ko mansa maŋ ɲaŋ na oppose la, ali la wo mu kumoo le ti meŋ ye a loŋ a maŋ tiliŋ. Because i be wo mansa meŋ baa, a maŋ joloŋ santo a ye ke mansa ti. A maŋ wuluu ɲaameŋ a ye ke mansa ti. A ye moo le oppose ali be ɲaa la jee. Sakoto mansa meŋ ye a loŋ ko a ka a fo ko a be bankoo diŋolu faa la le, walla bankoo diŋolu be faa la le, wo koolaa ate ye naa ke teŋ, a ke teŋ. Moo si wo tu jee i maŋ a soosoo. Moo si wo tu jee, i ye a tu jee i maŋ a soosoo baŋ? Bari ɲiŋ bee, nte ŋa Gambia diŋolu le blame. Niŋ i ye a je moo kuruŋolu naata, mennu ka a fo ko haa, Adama Barrow moo kuruŋolu le be a bala. Moo kuruŋolu le be a bala. Niŋ i maŋ wolu bayi, niŋ i maŋ wolu bayi, ali ka tooɲaa nakari le. Adama faŋo le foloo mu moo kuruŋ ti, wo le a ke a lafita moo kuruŋ le ka a bala. Kanja Domo Baa. Haa, Adama faŋo le foloo mu moo kuruŋ ti. Wo le a kenti ko, moo kuruŋ tarata Adama bala ka a faasa. Kendoolu mennu tarata a bala puru ka Adama faasa, ka bankoo faasa, a ye wolu bayi le, m bee ɲaa ye a je jaŋ. Woto janniŋ i be Adama dendeŋ na moolu blame la, blameoo bee ɲanta ke la Adama Barrow le ti. And then blameoo fanaŋ sayita koteŋ a keta Gambia diŋolu ti. Ali ŋa ɲiŋ kuwo dandi de. Ali ŋa a dandi. M be n na kumoo close la daameŋ. Ousainou Darboe, ali ye a taa, ali maŋ a taa, Ousainou sonta a maŋ soŋ, ali Ousainou kanta UDP-nkoolu. Diaspora, a jarita ko moolu ye kodoo kafu ɲoo ma, ŋa security londi Ousainou ye, security meŋ be Ousainou bulu, i buka joo, i ka joo joŋ ne la? Moo te baluu la, wolu fanaŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko dimbaatiyolu le mu, fo i ye taa baluu le. Ɲanta kodoo kafu la ɲoo ma, meŋ ye a loŋ ko, ŋa moolu taa mennu ye a loŋ Ousainou Darboe la koridaa faŋo, security le ɲanta i laa la, a banta. Mennu ye a loŋ ko i ye i niyo laa, i ye bankoo je. Bari i ɲanta joo la le, wolu la joo ɲanta londi la le. Ousainou Darboe be taa daa wo daa, security ɲanta tara la a bala, ntelu la jaŋ America jaŋ, opposition, hani jaŋ dammaa nte, opposition leader, security le be i bulu. Niŋ i wulita doroŋ i ko i be ke la president ti, ite ka security soto le. Haa. Security service i ka a dii i la le. Niŋ Ousainou Darboe maŋ wo soto, Gambia UDP-nkoolu le ɲanta a dii la a la. Saayiŋ i ye a la life threaten. Woto saayiŋ UDP-nkoolu, ali ye muŋ ne plan saayiŋ ko, ali be kodoo kafu la ɲoo ma ɲaameŋ, kodoo meŋ ye a loŋ ko, ali ye security soto, meŋ ye a loŋ wolu ɲanta Ousainou Darboe kanta la. Security be a bulu le. UDP la security be jee. Bari i ka joo le baŋ? Volunteer security le mu baŋ? I ye a loŋ wo te labaŋ na. Ali ŋa kata ka bo bii la, ŋa fund kafu ɲoo ma, meŋ ye a loŋ ko just merely for UDP la security, Ousainou Darboe la security. Ɲiŋ kummaayaata de. Bankoo diŋolu, niŋ ali be n moyi la jaŋ, mennu ye a loŋ ko i si wo kuwo feeroo kafu noo ɲoo ma, ali ye a kafu ɲoo ma, n daa be a kono. Wo le mu kumoo ti. Wasalaam, ali baadimmaa loŋ Umar K. Touray. Assalaamu alaykum. Alamaa bankoo so la kayiroo la aniŋ bankoo diŋolu. Ousainou Darboe, Alamaa Ala ye a tanka, Alamaa Ala ye a tanka jawoolu ma, Alamaa Ala ye a tanka ɲiŋ kuma jawoo meŋ be fo la ma, Alamaa ko a ye ke kayiroo ti, a ye faliŋ a ye kayiroo ti, a ye a kenti ko, a ye ke mansa ti n kunna, mennu ye a loŋ komi ko, i lafita a je la ko Ousainou ye faa, i ye n na kumoo moyi. Niŋ i maarii ɲoo le kuru ye a le ke, i ye taa i la buŋ jawoo to. I ye bankoo feŋolu sayi i noo to, banku diŋolu. Assalaamu alaykum. I si lafi moo la ɲaa wo ɲaa, lafi i faŋ na ka tambi moo la. I ye moo support ɲaa wo ɲaa, ite fanaŋ ka koolaalu le soto, kooma le soto. I la kooma ɲiŋ, lafi wolu la baŋ, i ye wolu support. Gambia diŋo feŋ wo feŋ bii, niŋ a tara a lafita koomoo, kaatu moo wo moo lafita le i ye diŋo soto, moo wo moo lafita le i ye musoo soto, niŋ a ye a tara a te meŋ bulu fanaŋ, i lafita le i ye a soto. Aduŋ niŋ a be meŋ bulu fanaŋ, i lafita le ko, ite hani ite baluuriŋ, i koomoo ɲiŋ, i kana bataa. Bari ŋa meŋ je Gambiyankoolu jikoo to bii jamaa, i maŋ i miira i faŋolu koomoo la, i maŋ i miira i faŋolu la dimbaayaa la, bari dimbaayaa mennu ye a loŋ ko i kanata le already, wolu, i ye wolu kanandi ka baŋ. I be faa la wolu le nooma ka wolu maakoyi ka i kanandi kotenke. Itelu la dimbaayaalu siniŋ wolu le naata tooroo kono. A jarita doolu faŋ hani Adama ye n dundi keloo le kono. I be a support ka kaŋ bii. Bari Adama ye ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo, moolu sotota mennu ye a loŋ ko wolu ko itelu fanaŋ ka Adama le defend wo la. Gambia, ali ŋa m miira ko. N ko ali ŋa m miira. Niŋ m maŋ miira, m be bula la kuu kono, m be a kono le faŋ, bari m maŋ futa daŋo to de. Ala kana n futandi a daŋo to. Maasiboo daŋo, Ala kana n futandi wo to. Alamaa maasiboo ɲiŋ a ye daŋ, a ye kuntu saayiŋ. Diina a ye n samba fo dulaa to, daameŋ ye a loŋ ko n futata a daŋo le to. Wo be ke la Gambia bee le la maasiboo ti. Ala maŋ a tinna munnu be Massi be kuwo naati kuwo to, wolu ye daŋ. Bari ntelu kana futa Massi boo daŋ dulaa to. A ye ke ntelu la, Ala kana a ke. Ɲiŋ balafaa warata, niŋ kuyaa warata, moo kendoolu be jurumariŋ Gambia kono. Hani NPP moo kendoolu be jurumariŋ jee. I ye ɲiŋ kuma siifaalu moyi, i ɲaa be ɲiŋ maaɲaa siifaalu la. Mansa be a tiliŋ kaŋ bankoo la. N na bankoo naafuloo bee be kasaara la. Bankoo maŋ jaara dulaa soto. Bankoo maŋ baluu dulaa soto. Bankoo maŋ niijii dulaa soto. Banku diŋolu maŋ dahaa. Banku diŋolu be ɲoo faa la, moo faa be siyaariŋ, dorokoo be siyaariŋ, dorokoolu dunta, i maŋ control, kidoolu dunta, i maŋ control. Wo bee hani saayiŋ, ali be wo dulaa faasaa la, ali be wo mansa faasaa kaŋ, fo naa a ye bankoo bee maasi bee. Adama ka meŋ fo, a ye wo le miŋ de. Niŋ meŋ ŋa a la kumoo muta tuluŋo ti, n na kuma labaŋo be naa jee le kaŋ. Wo le be ke n na audio labaŋo ti. Adama ye meŋ fo, a ye wo le miŋ. Audio luulu m be wo le bondi la. Bari Adama ye meŋ fo, a ye wo le miŋ. Niŋ meŋ ŋa a muta, a be ali bulu jee. Niŋ meŋ maŋ a muta, a be ali bulu jee. Ntelu be Adama support le nuŋ. Niŋ i ye a je m maŋ a support, m withdraw ta, muŋ ne ye a ke n ti, ŋa jikoo doo le je meŋ ye a loŋ ko a be sumankaa la, aduŋ m bota wo le kono, m maŋ lafi wo la. Bari moo bee te kuwo je la ɲoo la. Bari saayiŋ moo te Gambia kono meŋ maŋ a loŋ ko Gambia be koleyaa meŋ kono. Fo niŋ i tawuta de. N ko moo fanaŋ te Gambia kono meŋ maŋ Adama la ɲiŋ kumoo moyi. Fo niŋ i tawuta de. Aduŋ Gambia diina fula le teema. Either are you Christian or you are Muslim. Ɲiŋ diina fuloo bee, Adama ye kumakaŋo meŋ fo, a ɲanta denounce la le. A ɲanta condemn la le. Ɲaa bee siyo ma. Bari wo dammaŋ nte de. N ɲanta a loŋ na ko hani Adama ye moolu apologize, Adama ye meŋ fo wo le be a to, m maŋ lafi ɲaatonkoo la, meŋ ye a loŋ ko a si m mara wo ɲaa. Audio sabanjaŋ mu Gambiyankoolu bee le la problemoo ti silaŋ. I be UDP baŋ, i be GDC baŋ, i be APRC baŋ, i be UDP baŋ, i be NPP baŋ, i be any other party. Niŋ Gambia dadaata, a dadaata m bee le, niŋ a tiɲaata, a be tiɲaa la m bee le. Ŋa mistake-o meŋ soto Yaya Jammeh la maraloo kono, m maŋ ɲaŋ na soŋ na ŋa mistake kiliŋ repeat kotenke Gambia kono. Niŋ wo keta, a be bankoo samba la ɲaa dulaa meŋ to, n si taa 50 years, hani falindoo keta, m maŋ bo a problemoo kono. Mistake-o keta Yaya Jammeh. Kumalaalu ye kumoo fo a la kuwo to juuna, biriŋ a pareeta ka faliŋ. Yaya be naa tuma meŋ na, a fanaŋ niŋ kendeyaa kaŋo le naata de. Bari biriŋ a be falindiroo sumaŋ kaŋ, munnu ye a loŋ ko i sobita ko Yaya be meŋ walindi kaŋ, i kumata le. Niŋ ŋa i la kumoo lamoyi nuŋ, Yaya m banta a dandi nuŋ. Bari m maŋ soŋ na Yaya dandi la, fo a ye tiɲaaroo ke, fo a ye moo jamaa niyo bo, wo koolaa n naata naa a dandi. Wo ye muŋ ne nafaa soto? Ali ɲaa be Adama Barrow fanaŋ na, a be meŋ ke kaŋ, a be meŋ fo kaŋ, m bee ye a loŋ ko fitina kaŋo le mu, banku tiɲaa kaŋo le mu. Bari m bee be siiriŋ, m be deeriŋ, n na ɲaatonkoolu mennu si kuma, moolu si i moyi, alimaamoolu niŋ diina ɲaatonkoolu, m buka i kumakaŋo moyi. Cooci ɲaatonkoolu, m buka i kumakaŋo moyi. Civil right, m buka i kumakaŋo moyi. Niŋ tiɲaaroo keta le baŋ, atelu bi naa kuma la baŋ? Woto atelu lafita le Adama ye bankoo dandi, janniŋ ntelu ŋa Adama dandi. Fo Adama kunkiniŋo le jareeta baŋ, fo Gambia muumoo le jareeta? Ali nte n faŋ ɲininkaa la wo la baŋ, ntelu Gambia diŋolu kiliŋ wo kiliŋ. Ŋa n faŋ ɲininkaa wo la. Niŋ a ye a tara bankoo le jareeta, woto n kana soŋ mistake-o meŋ soto Yaya Jammeh, ŋa wo mistake-o repeat, m be wo le ke kaŋ de. Adama ye kuwo start ɲaameŋ, biriŋ a pareeta faliŋ na, ntelu kundiŋolu aniŋ moo kendoolu, ŋa wolu moyi le i kumata Adama la kuwo la, aduŋ i kumata i baadiŋolu ye, i kumata i teeroolu ye, i kumata Gambia diŋolu ye, ko Adama be meŋ waliŋ kaŋ, a be meŋ yitandi kaŋ, ŋa feeroo ke Adama kana continuer. Adama kana continuer, niŋ Adama continuer ta mansayaa la, ɲiŋ election tambilaa meŋ ŋa a fo le jee, bankoo be ke la ɲaameŋ ma, moolu ye a fo le de. Bari lamoyiroo maŋ ke a la, wo mu Gambia diŋolu bee la nakasoo ti. Sabu lafita mistake-o a ye fulanjaŋ. Saayiŋ m be loo la le fo Adama fanaŋ ŋa moolu faa baŋ, a ye moolu faa, ŋa naa a fo ko Ali ŋa Adama Barrow bondi jee. M be loo la Adama niŋ a la moolu ye na bankoo naafuloo bee tiɲaa, m bee fukaareyaa, na fentaŋyaa laa kenoo kaŋ. Musoolu mennu maŋ lafi tuluŋ la, i bee tara tuluŋ na. Hani diŋolu mennu be soto la, i te ke la diŋ ɲaalamaa ti, because of feŋ moo kendi fo fentaŋyaa, musoolu ye i faŋ dii kewolu la, kewolu ye i faŋ dii musoolu la, dankoo ye feŋ soto. Dankoo ye baluwo soto. Wo mu Gambia la kasaaroo le ti, labaŋ moo kendoo faŋo te naa wuluu la Gambia. Ala maŋ tanka la wo ma. Koleyaa le ka ɲiŋ bee noo. Koleyaa, wo le ka ɲiŋ bee noo. Bari saayiŋ, niŋ a naata ke ɲiŋ ti ko, moolu munnu ye a loŋ ko, Adama la sii foloo, i maŋ kodi bondi jee, i maŋ bere fayi a ye, i maŋ bori a nooma wuloo kono, i maŋ konkoniŋ mindoo taa a la kuwo to. Wolu naata i ko UDP-nkoo deŋ ko, atelu le mu bankoo jawoo ti, Adama ka meŋ fo n ye, wo le mu tooɲaa ti. I ye a miira wolu maŋ mistake baŋ? Bari mistake-o ka fahaamu de. Bari niŋ i mistake-ta, i naata naa tooɲaa je, i ɲanta muŋ ne ke la? N ko i ɲanta muŋ ne ke la, i ye bo i la mistake-o kono? Woto n na wo baadiŋolu niŋ n na teeroolu, n na bankudiŋ-ɲoolu mennu ye a loŋ ko moo kendoolu le mu i ti be NPP. N be kumakaŋ wolu le ɲiŋ audio fuloo to, i ye i miira kuŋ ke baŋ, i ye bo Adama Barrow nooma, ŋa Adama Barrow dandi. N ko Gambiyankoolu, n ka a fo a de, n duŋ be continuer la ka a fo, Adama Barrow, ali ŋa a dandi janniŋ Adama be Gambia dandi la. Moolu buka n na kumoo kotoo je de. Bari ŋa meŋ fo, itelu le be funti kaŋ teŋ. Because fitinoo, Ala le ye a dandulaa loŋ. Fitinoo, Ala le ye a loŋ niŋ a boyita a be jomaa le tu la, a be joŋ samba la. I ye keŋo jiki baa koyoo ye, bari fiŋo fanaŋ ka keŋ noo le. Ite ka a miira niŋ fitinoo boyita a be ke la kaari le la. Niŋ Ala maŋ naa i deemaa, ite meŋ be kuruyaa faasaa kaŋ, ite meŋ mu fentiyo ti, ite fanaŋ na feŋo bee be tu la wo dulaa le to, i fanaŋ be ke la fentaŋo ti wo le kono. Keloo ye dulaa mennu tiɲaa, ŋa i je le. Keloo ye fentiyo le ke bannaa ti, a ye fentaŋo le ke bannaa ti, bari a ye fentiyo ke fukaaroo le ti. Woto fentiyolu mennu be Adama nooma, ali fanaŋ ye i je baŋ? Ali i je de. Adama be meŋ samba kaŋ Gambia, niŋ n tuta a kooma, n siita ŋa a batu. Ŋa meŋ fo a de, a te be ntelu dandi la de. Because a be Gambia bula la dulaa to, meŋ ye a loŋ ko Gambia be mee la i maŋ bo wo kono. Kaatu Gambia, Ala maŋ tanka ŋa duŋ fitina kuwo kono. Niŋ a keta Gambia bii, a si futuwo ɲoomaalu bula ɲoo faa la. A si baadiŋolu bula ɲoo faa la. Because baadiŋ kiliŋolu mennu be Adama nooma, wo kiliŋolu le be dulaa doolu to. Saayiŋ moolu dammaŋolu le be ɲoo faa la, Adama diŋolu be banta, i be siiriŋ jee. A si ke a ye a la musoolu faŋolu borindi. Haa. N ɲanta ɲiŋ dulaa le calculer la. Woto nte la kiliroo be wolu le nooma, audio fuloo ɲiŋ to. Audio sabanjaŋo, n bi taa la jee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ka seetaanoo bayi, ka seetaanoo bayi, ka seetaanoo bayi koteke Gambia kono. N be kumoo meŋ fo la bii, tuma daa a bi taa fannaa fula le la, waraŋ fannaa saba. Foloo, n be meŋ kumandi la bii, wo le mu Gambia moo kendoolu mennu ye a loŋ ko, Gambia diŋo moo kendoolu mennu ye a loŋ i be NPP. I be Adama Barrow nooma, i be a support kaŋ. Ali ye miira kendeke. Ali ye bo Adama Barrow nooma. A diyaata moo wo moo ye, i taa parti wo parti to. Gambia diŋ be keeriŋ ne, partiyolu be keeriŋ mennu ye a loŋ ko i lafita bankoo la kayiroo la, aduŋ i lafita banku diŋolu la kayiroo la. Bari feŋ feŋ diŋ ka Adama la ɲiŋ kumoo moyi bii, i saayita kotenke i be Adama kaŋ, i be a faasaa kaŋ. Niŋ i ko i mu moo kendoo ti, i faŋ ɲininkaa de. Niŋ ite, moo buka i faŋ ke noo moo kendoo ti, moolu le be i ke la a ti. Bari keebaalu ye meŋ fo ko, niŋ i lafita moo la kendeyaa loŋ na, a teeroolu ɲininkaa. A niŋ jomaalu le ka taa. Mandinkoolu saayita i ko, kanja domobaa, niŋ a niŋ i la baa ka taa, a fanaŋ ka labaŋ kanjoo domo la le. Wo le mu ɲiŋ ti moo taaɲoo. Niŋ i mu kendoo ti, i niŋ kendoolu le ka taa. N ko niŋ i mu kendoo ti, i niŋ kendoolu le ɲanta taa la, i ɲanta tara la kende dulaa le to. Bari niŋ i mu moo kendoo ti, i be kuruŋ dulaa to, moolu be i fanaŋ ke la kuruŋ ne ti de. Aduŋ n ka ɲiŋ fo le, n ka a fo n ko, Adama be kuu wo kuu ke la, niŋ be Adama blame la, mennu be Adama support ka kaŋ, wolu le ɲanta blame la ka tambi Adama la. Teesiiroo ɲanta ke la wolu le kaŋ. Kaatu niŋ a ye a tara ko moo maŋ tara a nooma, moo maŋ a support, moo maŋ a tambindi, a te a faŋ tambindi noo la, a be kumakaŋo meŋ fo kaŋ a te a ke noo la, a be moo faa kumoo meŋ fo kaŋ a te a fo la noo. Kaatu janniŋ Adama be ke la peresidaŋo ti, nene maŋ a moyi a ye ɲiŋ siifaa fo. Woto niŋ a keta peresidaŋo ti saayiŋ, i ye a jiibee ko, ite be a ke la peresidaŋo ti tuma meŋ, i ye a miira jikoo meŋ be a la, i ye a miira a be maa la ɲaameŋ, i naata a je a be faliŋ kaŋ, a maŋ tara maa kaŋ wo ɲaama, i maŋ ɲaŋ na a support la, i ɲanta bo la a kooma, i ye i la support withdraw. Ŋa a miira UDP nkoolu ɲiŋ ne dunta a niŋ jamaa teema, wo le ye a kendi ko a niŋ UDP bota ɲoo kaŋ. Ousainou Darboe, abaraka. I ye a je tontondiroo niŋ i ye baroo dimi naa tontoŋ de. Kana bula kaŋ dete. I maŋ a je ko Fatu Network naa wulita, i ko Barrow ko daameŋ Ousainou ye a la kumoo fo. A ko Justice Department le be jee, biriŋ Jawara First Republic, Barrow ye jee taa be jee dookuu kaŋ. Fatu Network fele naa kibaaroo wulita saayiŋ ko Barrow ko kenoo niŋ ate be jee murundi la le. Ko a be kenoo niŋ murundi la, kenoo niŋ meŋ dii a la. Because Ousainou ko la a seneyandi moolu ma. Jee maŋ seneyaa, wo le keta a be kenoo niŋ murundi la. Bari n be meŋ fo la kuwo bee faŋo to, wo le mu niŋ i laata a la, i ye laa soto aniŋ siloo taa. Niŋ moo ko i ye niŋ i naata mansakundaa to, n be a taa la i bulu le. Wo bee sila la mu le. Ali be beŋ na luwaa to. Haa. Bari niŋ i ye a je a kata bake a ye kenoo niŋ murundi, a ye a suuɲaa banku diŋolu le bulu. A maŋ ke ko i ye a suuɲaa, ɲiŋ mu suuɲaaroo ti. Haa. Ka banku la feŋo taa ka a ke i taa ti. I waaɲaata doo i ko ŋa a murundi le. Wo ɲaa wo ɲaa ɲanta kontiboo la le, ɲanta Barrow kontiboo la ɲiŋ na le. Ka a murundi kuwo niŋ maŋ ɲaŋ taa la wo ɲaa. Wo koolaa fanaŋ, i ye muru i ye naa moolu bankoo bee boloo sayi. Kumakaŋ dimindiŋo meŋ i ye a ɲori Ousainou kaŋ. Haa. I ye muru i ye bankoo moolu boloo sayi wo la. Wo le ye a tinna ko meŋ be Barrow dimindi, wo le mu tontondiroo, wo le ye a tinna ko Ousainou saŋ 100, a ɲoŋ opposition te naa Gambia saŋ 100. Haa. Sabula opposition ye a daafaa le, niŋ opposition be opposition kele la, ŋa wo je Gambia le, opposition ka mansa faasaa, bari a ka opposition kele. Bari maa Ousainou be a la doo ko ka mansakundaa tilinditiloo ka i tontoŋ, niŋ i ye kuu ke meŋ maŋ beŋ. Wo tontondiroo le ye Barrow detendi bii. Fo a funtita a ko kenoo niŋ meŋ ye a dii a la, tooɲaa kenoo niŋ saayiŋ ate be a murundi la le. Ousainou Darboe, abaraka. Ɲiŋ ne be a dimindiŋ. Bari wo dammaa nte, Mecca Bank faŋ na kuwo funti, i ye a seneyandi de. I ye a seneyandi moolu ma, i ye a soto ɲaameŋ. Ibrahima Saama baake, forumoo moolu bee, ali baadimmaa Ibrahima Sane le ka diyaamu. N be meŋ fo la UDP nkoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali n be kumfaa meŋ na, ŋa tente wo kumfaa la. N be wakkiloo meŋ na, ŋa tente wo wakkiloo la. Aduŋ n be soobeeyaa meŋ na, ŋa tente wo soobeeyaa la. Haa. Ka n na kumoo futandi Ousainou Darboe ma, wo le mu a ye sabaroo taa. A ye tente a ye sabari, bari ntelu wo te sabari la koteŋ, bari ate ye tenteŋ a ye sabari. Haa. Ousainou, n be a fo la i ye le sabaroo taa. I ye a bee bula Ala ma. Haa. Bari ntelu mennu be i nooma, ntelu te sabari la koteŋ. Haa. Ntelu bataata sabaroo la le silaŋ. Haa. Niŋ mennu be ɲaato, mbaa mennu be bankoo mara kaŋ, wolu maŋ kumoo suma i be meŋ fayi la Ousainou kaŋ, mbaa wolu maŋ a loŋ i be meŋ fo la bankoo kaŋ. Niŋ i ye feŋ lombaliyaa kumoo fayi Ousainou kaŋ, n be feŋ lombaliyaa kumoo le fayi la i kaŋ. Niŋ i ye kuu lombaliyaa kumoo fayi, n be kuu lombaliyaa kumoo le fayi la i kaŋ. Aduŋ niŋ i ye horomantaŋ kumoo fayi, n be wo jamaa le ɲori la i kaŋ. Haa. Wo le ye a tinna Barrow la ɲiŋ kuwo, i ye a lamoyi ɲaa wo ɲaandiŋ, i be a fo la a ye feŋ lombaliyaa kumoo le fo, a ye kuu lombaliyaa kumoo le fo, a ye horomantaŋ kumoo le fo, aduŋ a ye malubaliyaa kumoo le fanaŋ fo. Haa. Kaatu ite loo la bankoo kaŋ, i ka a fo ŋa contrat le signé. Niŋ Ousainou maŋ faa, feŋ wo feŋ ye Ousainou soto ɲiŋ bankoo kaŋ, Barrow be i buloo loo la jee le. Haa. Aduŋ n be kontiboo la a la le, i la ɲiŋ taarikoo te fili la moolu ma fereŋ. Feŋ wo feŋ, because niŋ Ousainou ko I ko Ousainou ko a be ite la dulaa le taa la i bulu. Niŋ dulaa meŋ maŋ soto siloo la, m be a taa la i bulu le. Ite ye a loŋ ne i maŋ wo dulaa soto siloo la, wo le ye i kamfaa. Bari niŋ i be laariŋ a la, i ye a soto aniŋ siloo taata, i kamfaa kuuɲaa wo la. So ite be moolu kontiboo la, ite ko ite la maraloo koolaa, ite maŋ ɲaŋ kontiboo la bankoo, wo kuwo ye i dimiŋ. Bari i be kamfaariŋ Yankuba kamma le Brikama, i maŋ a loŋ i si meŋ fo. I ka taa i la wo horomayantayaa kumoolu fo Brikama ko Ousainou, wo be faa la le, ite ye taa wo la landoo to. Bari jamaa le be, ite be laariŋ meŋ la, Ousainou be loo la i niŋ jamaa la furoo kuntoo niŋ bankoo kaŋ ne. Haa, feŋ te ke la Ousainou Dabo la. M be meŋ fo la moolu ye wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow ko i ye a fo ɲaa wo ɲaandiŋ, kuulombaliyaa kumoo le mu, aduŋ horomantayaa kumoo le mu, aduŋ malubaliyaa kumoo le fanaŋ mu, ka taa Ousainou Dabo kaŋ. Niŋ i be maraliŋ bankoo le, i ye i faŋ ke ko i maŋ kuu loŋ, moolu be i muta la kuulombaloo le. A ɲanta kaaɲaŋ na le silaŋ. N si soŋ, aduŋ n démocrate, m be soŋ na wo la le, i niŋ Ousainou ye waali politikoo la. M be soŋ na wo la le, aduŋ moo maŋ ɲaŋ balaŋ na wo la. Bari ka taa biri daayeloo la, muŋ si Ousainou too sii wo to fo ka Ousainou nene? Fo ka duwaa a la saayaa faŋ na ko i ye contrat le siiɲaa. I ye contrat meŋ siiɲaa, bankoo moolu be i ɲininkaa kaŋ wo la, i ye muŋ ne siiɲaa? Kaatu 2021, i ko le a be faa la le, a maŋ faa. A si ke noo feeroolu le tiɲaata i bulu. I be feere doo le ɲininkaa kamma koteŋ pour niŋ i ye a soto i ye a faa. Haa, bari saayiŋ ali ye a kankulaa le meŋ be ali kono. Haa. Ali ali la feeroo dadaa, ŋa n na feeroo dadaa, ŋa feeroo bee bula Ala ma silaŋ. Haa. Ali ko ali ye feeroo dadaa ka Ousainou faa 2021. Doolu ko, meŋ ye a feeroo dadaa, i ko wo be alikiyaama le. Feŋ maŋ ke Ousainou la, a be ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. I niŋ meŋ be a feeroo dadaa kaŋ fanaŋ, wo be Ousainou tu la jaŋ ne, Ousainou be looriŋ a furoo kuntoo le. Hani ite, Ousainou si loo i furoo kuntoo ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko niŋ moo be kuma kalantaŋ fo la, i niŋ meŋ be feeroo ɲiŋ dadaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Ousainou be loo la furoo kuntoo le. Ite faŋ meŋ naa be a to, Ousainou si loo i fanaŋ furoo kuntoo ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ te ke la Ousainou la. Haa. Sabu la bankoo la kuwo maŋ jari i niŋ na. I ka loo i buka kuma soto i be meŋ fo la, i ko niŋ kaari faata le, nte be n foɲo la mansayaa la. Fo ite le baa faŋ futuuta ɲiŋ bankoo bee? Ko ite le be ite la moolu mara ɲiŋ bankoo kaŋ? Hey, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow tambita le. Barrow la ɲiŋ mu horomantayaa kumoo le ti. Kuulombali, fellombaliyaa kumoo le faŋ mu ɲiŋ ti. Because moo maŋ ɲaŋ loo la bankoo kaŋ. Nte ye a fo le, niŋ ali be meŋ ke la ali si a ke. Nte la haaju maŋ tara jee, kuulombaliyaa kumoo ye wo le fo. Haa, Ala be meŋ ke la, wo be wo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Sabu la nte wuluuta bankoo meŋ kaŋ, musoo maŋ diŋ wuluu meŋ be n silandi la wo bankoo kaŋ. Muk. Aduŋ moo te n tontoŋ na ka a fo fanaŋ ko, meŋ ye kuulombaliyaa kumoo fo, ŋa a fo a ye i maŋ kuu loŋ. Barrow la ɲiŋ kumoo diminta ka Ousainou je. Dimbaatiyo meŋ struggle ta ɲiŋ bankoo ye. Ite barikantaŋ kumoo, i baa ye muŋ ne ke, m baa ye fo a ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ si makaamoo sii i ma ɲiŋ bankoo kaŋ? Taariku le be wo la. Ousainou la katoo niŋ a la barikoo, i ye ɲiŋ bankoo ɲini wo la, fo i ye ɲiŋ bankoo bondi. Saayiŋ biriŋ i ye ɲiŋ bankoo bondi, i keta moo le kankuraŋ jambantaŋ. Niŋ i maŋ moolu la ɲiiɲaa joo, i te fadaa la moolu ma. Bari Ala ye moo meŋ daa maloo kamma. I ye a loŋ mansayaa ka, moo bee ka mansayaa duwaa, mansayaa ka doo tiɲaa le. A ka doo dadaa. Ite maraloo bee te tiɲaa kaŋ. Bari niŋ meŋ ka a miira ite la mansayaa koolaa, niŋ moolu be silandi bankoo kaŋ, i ka feŋ miŋ, wo ka a faŋ ne nene. Because i la kuma kuntaŋ fo meŋ be a la ɲiŋ bankoo kaŋ warata le. Bari m be kumoo sutendi la, UDP-nkoolu, ali boo bee paree, hani Espagne taata feŋ wo feŋ to, i la biyee saŋ. Moo bee ye Ousainou kumbeŋ Espagne. Haa. Moo bee ye i la biyee saŋ, ka a kumbeŋ Espagne, ka a ŋaɲandi, ka a laa ko ɲiŋ kuma dimindiŋo meŋ fota i la, a ye n dimiŋ ne. Aduŋ m maŋ a dimiŋ kunuŋ noo. Fo ka a yitandi i la ko ɲiŋ ye ntelu dimiŋ ne. Bari ite kana a jaabi, juto a la. Haa. Bari moolu be a jaabi la le. Hani ɲiŋ temendaa i si Barrow jaabi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite ɲiŋ bankoo bee, ite ko i be marariŋ bankoo bee la. Ite ye i fo yaamari la, i ye i fo miiroo la, i ye i fo hakkiloo la. I ye taa loo banku muumoo kaŋ, Brikama be wariŋ ɲaameŋ. I ko kuulombaliyaa kumoo fo Brikama saatewo kono. Bari Brikamankoolu le ye i tu jee. I be bo la jee tuma meŋ, i la kuwo kala be. I ye a tiloolu le boyita, wo le ye a tinna saayiŋ baa kotoŋolu be dinkendoolu ɲaato, i be i sabaa. Tiloolu le faliŋ. M be meŋ fo la bankoo moo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Barrow la ɲiŋ kuma kuntaŋ, bee ye a muta kuma kuntaŋ ti, kuma fuuriŋ, aniŋ malubaliyaa kumoo. Aniŋ fanaŋ bee si a hakkili tu, ko ko ye Ousainou soto ɲiŋ bankoo kaŋ, a be a buloo loo la jee le. Aduŋ kaboo kuu melu tambita, Ousainou te taa la kuu to, a kana a la kuu fo ɲiŋ maŋ suula a la kuu. Hani bankoo bee la independent ne siita, Ousainou te taa jee kote. Surtout ka a kumandi kuu to, ko Barrow le ko a lafita a ye taa jee, banku bee kuwo le mu. Kuulombaloo si ntelu kumandi kuu to silaŋ ŋa taa. N te taa la bii, n te taa la sini. Haa, aduŋ UDP ka moo moo deni kuyaa soto. Niŋ a la moolu niŋ bulufeŋo naata, ali i kutudaa tee, meŋ ye i kii, niŋ ali ye a soto, ali ye a faŋ kutudaa tee. Haa. Ali a fo i ye i la kodoo ye muru, because nte lafita buuɲaa la, wo le warata feŋo bee ti. N lafita horomoo la hani waaliyo bi jee, bari horomantaŋyaa ye wo ɲori ntelu kaŋ, niŋ kuu siita i moolu nene ko banku bee kuwo la moolu ye danku i la. Fo daa, a ɲanta kaaɲaŋ ne silaŋ. Muŋ ne mu ɲiŋ ti silaŋ? Hussein ta niŋ bankoo kaŋ, a be a la life bee sacrifice kaŋ niŋ, a la life bee sacrifice niŋ bankoo. Kuulombaloo ye naa loo bankoo, ko i marata bankoo, poliisoolu niŋ soojaaroolu be i koo. I ka Hussein neŋ. Fo i ka a la saayaa fo. Ko i ka a la saayaa kankula. Ko ite wo le contrat signé. Moolu ɲanta Barrow faŋo, député buŋo ɲanta Barrow impeach la. Bari a niŋ baa futuubaloolu siyaata daameŋ. Dinkuruŋ siyaata daameŋ, dinkuruŋyaa le ka koro. Haa. I maŋ a la wulu wo wonna do, falike, suukee, falike wuleŋo doolu funtita. I be a la kumoo niŋ ɲiiɲandi kaŋ. Bari niŋ i ye fanke wuliyaa faasaaraa ti, i la duniyaa baluwo ka kunfaa faniyaa le kono. Ibrahima Sall. Assalaamu aleykum. Forumoo moolu bee, ali baadiŋ Ibrahima Sall le ka diyaamu. N be Barrow la video ɲiŋ lamoyi kaŋ, ŋa a lamoyi baake. Ŋa a lamoyi fulanjaŋ, fo ŋa a lamoyi sabanjaŋ. Bari n be meŋ fo la moolu ye, wo le mu Barrow ye ɲiŋ kumoo meŋ taa ka a fayi Ousainou Darboe kaŋ. Kuma dimindiŋo ne mu. A ye horomantaŋyaa kumoo le fo. A ye kuulombaliyaa kumoo le fanaŋ fo ka taa Ousainou Darboe kaŋ. Bankoo la alifaa, aduŋ patiyo meŋ ye a loŋ ko bii, a semboo warata ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee ka i danku wo la kiloo la. Kaloo Brikama, jamaa kono, i maŋ a loŋ i be meŋ fo la, i be horomantaŋyaa kumoo fo la. Kaatu ɲiŋ mu horomantaŋyaa kumoo niŋ kuulombaliyaa kumoo le ti. Niŋ i ko dindiŋ kana feŋ fo i ma, i kana feŋ fo i la alifaa ma. Because ŋa a moyi Justice Department la meŋ mu kiiti buŋ ti ko, i be luwaa dadaa la bankoo kaŋ, ministaalu te neŋ la, mbaa president niŋ meŋ ye neni i be konti bo la le. Saayiŋ i be muŋ ne batundi i maŋ Barrow samba ye taa konti bo? Wo maŋ nendiroo ke, wo ko a be Darboe faa la le. Wo le mu kuwo bee senemaa ti. Ko a be a faa la le, janniŋ bere fayoo. Niŋ a ye Darboe faa, wo tuma ate fanaŋ be foɲo la ate loo la ka mansayaa ɲiniŋ. Ate la mansayaa niŋ Darboe la saayaa le be ɲoo bala. Aduŋ a maabeera Darboe landoori fanaŋ to le. Bari n be meŋ fo la UDP nkoolu ye, especially patiyo la ɲaatonkoolu, ka bo bii la. Barrow ye moolu kumandi feŋ wo feŋ to, niŋ Barrow le la taa be a kuwo ɲaato, hani Gambia bee la beŋo ne mu. UDP nka ti te a jee, n daa ti jee bii, soko Ousainou Darboe. A te a siŋo loo la jee fulanjaŋ. UDP nka wo UDP nka be ɲiŋ struggle kono. I niŋ niŋ Barrow kafuta. Ala la ɲiniŋo niŋ a ye moo wo moo maŋ na patiyo kono. Barrow niŋ a la moolu ye a siŋo loo i landoo to baŋ, wante ate faŋ niŋ a siŋo loo jaŋ ka a ye bulufeŋo ne duŋ i bulu. Ali busoo taa, ali ye a niŋ a la moolu feɲoo kati, i niŋ i la bulufeŋo muru i bota daameŋ. I kana taa n na kuu to, n ti taa i la kuu to. Because kuu te dimiŋ na, ka loo jamaa ɲaato, ka a fo n na ɲaatonkoo la, n be a faa la le. N bi taa a la landoo to le. Ɲiŋ mu horomantaŋyaa kumoo ti, aduŋ kuulombaliyaa kumoo loŋ ka taa Ousainou Darboe kaŋ, aniŋ UDP bee. Wo le ye a tinna jamaa, n be kafuriŋ Gambia bee ma, fo Gambia ye banta la. Aniŋ mennu be democracy faasaa kaŋ duniyaa aniŋ good governance. Ko, n be looriŋ Ousainou fee le, ɲiŋ kuma dimindiŋo meŋ Barrow ye a fayi a kaŋ, ɲiŋ horomantaŋyaa kumoo meŋ Barrow ye a fayi a kaŋ, kaatu hani dindiŋo meŋ be sanji 10, wo te ɲiŋ kuma fasoŋ fo la bankoo kaŋ, soko meŋ be maraliŋ bankoo bee la. Bari meŋ be a dimindiŋ, tontondiroo meŋ Ousainou be a ke kaŋ, wo le be a dimindiŋ. Ko a ye funti a seneyandi, Mecca Bank, a contrat diita ɲaadii, aniŋ jumaa wolu le ye a saŋ. Aniŋ i ye a ke ɲaadii le, a ye seneyaa jamaa ma. Aniŋ ka a tontoŋ fanaŋ ko, daameŋ ye a loŋ ko Gambia la kiitilaalu la kuntiyo le ka sii jee. A ye jee ka a faŋ taa ti, a waaɲaarita. Wo le be a kamfaariŋ Ousainou kamma, a maŋ feŋ fo. Bari n be kuu kiliŋ fo la. Wo le mu Barrow, ite te Ousainou furoo je la. Ousainou le be looriŋ ite furoo kunto, bari ite te Ousainou furoo je la. Because i ye kumoo meŋ fo jaŋ, i ye meŋ contrat signé, bankoo moolu ɲanta i ɲininkaa la. Aduŋ niŋ kuu ye Ousainou soto, i si laa a la i be buloo loo la, n be buloo loo la i toŋ to le, janniŋ bere fayoo. Kuu wo kuu ye Ousainou soto ɲiŋ bankoo kaŋ, n be buloo loo la i toŋ to le. Because i ye a fo le, niŋ a be i kono fanaŋ, i funtita le i ye a fo. N be meŋ fo la UDP nkoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa koroosiroo ke, ŋa wakkili, ŋa taa ɲaato. A be kamfaariŋ ne, aduŋ ntelu maŋ a kamfandi, a faŋ ne ye a faŋ kamfandi. Bari Barrow buka tooɲaa fo, faniyaa fo diyaata a ye, a loota bankoo bee kaŋ ne, meŋ diyaata a daa, a ye a fo. A ko niŋ i be feŋo ɲiniŋ na bankoo kaŋ, meŋ diyaata i daa, i ye wo fo. I be meŋ ɲini na bankoo kaŋ, a fo moolu ye, niŋ i ye a soto meŋ diyaata i ye, i ye a ke. Wo maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ a ke. Bankoo diina ɲaatonkoolu be deeriŋ. Bankoo alifaalu be deeriŋ, i maŋ feŋ fo. Ŋa politicienolu le je, mennu be looriŋ Ousainou fee, ka i la faasaaroo niŋ i la yiikuyaa yitandi a la. Ka kumoo kumfaa, wo loŋ Barrow ye ɲiŋ meŋ fo, a ye horomantayaa kumoo le fo, a ye kuulombaliyaa kumoo le fo, aduŋ a ye fellombaliyaa kumoo le fo. Bari Ousainou Darboe, m be i daani la, kana jaabi jutu a la. I la kuu jiyo siyaata, i la salijii muta jiyo siyaata meŋ na kuu jiyo ti. M be i daani la, kana jaabi jutu a la fereŋ, i ye jutu a niŋ a la kumoo la. Ɲiŋ mu horomantayaa kumoo ti ka taa Ousainou kaŋ. Kuulombaliyaa kumoo loŋ ka taa Ousainou kaŋ. Aduŋ bankoo bee ɲanta funti la ka ɲiŋ bayi. A ye kumoo ɲiŋ murundi, a ye a bo daameŋ. Ko a maŋ ɲaŋ ɲiŋ fo la Ousainou Darboe ma. A struggle ta ɲiŋ bankoo ye baake le. He fought for a lot ka ɲiŋ democracy naa ɲiŋ bankoo kaŋ. So i ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye moo jayi, i maŋ feŋ, i ka naa micro taa, i ko i ka wo le kumandi, ka a fo ŋa kuu kaari le soto, m be lafi la i ye i je, wo horomantayaa danta le fereŋ. I ye Ousainou kumandi feŋ wo feŋ to, n ti taa la. Niŋ i maŋ feŋ loŋ, m be a yitandi la i la ko ntelu ye feŋ loŋ ne. Niŋ i maŋ kuu loŋ, m be a yitandi la i la ko i maŋ kuu loŋ, ntelu ye kuu loŋ ne. Ka loo jamaa neema, i konoo ye faa, fo i ka a fo i be Ousainou faa la. Bari ŋa taa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i be futandi kuwo daŋo to le silaŋ, i ye meŋ kankulaa silaŋ, m be a kumfaa la le. Haa, m be Ala daani la semboo be meŋ na, Alamaa ye i buruka ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye dunoo laa i kaŋ, meŋ te bo la i kuŋ kaŋ fereŋ, janniŋ duniyaa ye kiri. Kiilaa horomoo na, Alamaa ye i la mansayaa buruka, Kiilaa horomoo kamma. I ye a miira moolu be sii la le, i ka moolu la ɲaatonkoo neni, ko i mu mansa ti, moolu be i bula la jee wo ɲaa le, moo fuuriŋo, barakantaŋ kumoo meŋ maŋ ke feŋ ti, moolu ye i ke feŋ ti. Fo moolu maŋ i je ɲiŋ bankoo kaŋ janniŋ i ye ke feŋ ti. Hani basaɲoo meŋ i ka a duŋ ka taa beŋo to, moolu le ka, UDP-nkoolu patiyo la kanoo kamma, wolu le ka taa i la kunewo dii i ma ka basaɲoo dii i la. Luŋ foloo i ye funtindi n ko i niŋ wakisoo le funtita, na wo faŋo be tokoɲaariŋ. Moolu ko nte niŋ duŋ a la ŋa funti moolu kaŋ. Moolu ye ite muura motoo la jaŋ ne. A duuta jaŋ ne, moolu be ite bondi kaŋ ka i samba Sirifo Silla la suwo kono. I be taxi kono, i ye tikoo laa i kuŋ kaŋ puru moo kana i je. Wo bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ. A duuta doolu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, fo i ye i sumuni i la waramboo kono. Wolu bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka loo i ka kuma kuntaŋ fo moolu. Moolu ye struggle ke ka ɲiŋ bankoo bondi, wo maŋ fo moolu ko. Koteke a ye danniŋ na. Ousainou te neŋ la ɲiŋ bankoo kaŋ kote, moolu ye i bula jee wo ɲaa. Niŋ i ye a neŋ, moolu be i neŋ la le. Niŋ i be kuma politikoo, i niŋ a si waali wo to, i ye a cale wo la n soro. Bari ka a neni ko jamaa leeta, wo kuntayaa, moolu too te a la. I ye a ɲininkaa. I ye a kumandi, i ye Hassan kumandi, a ye naa, i ye taa State House, i ye a fo ali lafita ɲiŋ kuu kaari le ke la. A ɲiŋ luwaa te taa, fo a ɲiŋ luwaa maŋ taa. I ye a fo a ye ko i ye tiliŋ ali niŋ kiilaa teema. Luwaa ye a fo, luwaa maŋ a fo. Niŋ luwaa maŋ a fo, ŋa a bula. Niŋ luwaa ko i ye a fo, m be a ke la le. Luwaa bukoo kono jiijibe. A ye luwaa bukoo kono jiijibe, a fo haa, luwaa ye a fo, wo luwaa maŋ a fo, i ye jiijibe bula. Jumaa la baabaa loŋ na? Jumaa be la problème loŋ na? Jumaa be la mistake ko loŋ na? Ba i mistake te taa, moolu be a fo le, hani bii, i be bandi kar, i be bandi, i ko diyaa kuyaa, niŋ Ousainou Darboe faata, i te taa wo la saŋa dulaa, i ye wo baade, i ye wo kole, i te naa mansayaa bula. Ba i maŋ moyi i ko hani a faata, i te siŋo la a la baade dulaa. I maŋ moyi i be wo fo la. I maŋ moyi i be wo fo la. I ko hani a faata, i te siŋo la a la baade dulaa. I mu president, president ye a mu kuu baa ti. Laŋ diba maa ye kumakaŋ fo. A ko, Ousainou Darboe ye a kumandi ka a yitandi a ko haa, kuma doo bi jee, kana a fo president ma. Hani ma president jikoo jiibe. Bari a la palaasoo, i be wo horomaa, i ye a buuɲaa, i ye a respect. A jiibe, Ousainou Darboe kumakaŋ fo Ibrahima Diba ye, kuloo kono. I maŋ bo a kalama. Niŋ a tara Ousainou Darboe meeti jawoo, Ousainou Darboe be wo fo la Ibrahima Diba le baŋ? A te a fo la a ye. Bari ma Ousainou Darboe mu a finda ko, kafudiŋo bee saba ye tenkuŋ. Ala le saayaa daa, Ala le baluwo daa. Naata Ala mu jiibe. A jiibe. Seetaani, moolu ka i bula seetaani batoo la. I jaŋo maŋ tambi i la. Bii Yaya Jammeh ko, bii Yaya Jammeh bula masiiboo kono, bii i be sabata bo Yaya Jammeh la. I bota i ye a fili State House. Fo maŋ soto baŋ? Macky Sall faŋ, muŋ fanaŋ Macky Sall faŋ bula masiiboo kono, i bee bota i ye Macky Sall dama fili State House. Fo maŋ soto baŋ? Muŋ fanaŋ buji same thing, muŋ be bula ka seetaani ko, naa ko paranda lumeŋ lumeŋ na. Wolu bee si bo le bii, i bee dama fili State. Wolu si kumboo, moo bee ɲaa kumboo ka kaŋ de. Niŋ i ye koma ɲiŋ ɲaata daa fele, i te moo je la. I la moo muŋ ye a loŋ ko kuma diimaa baalu fo i ye. I be duŋ ka masiiboo niŋ problème kono. Ite hani moo kiliŋ i te a je la, i te a je la sini. I te a je la. Hassane be banko diŋ kafu faŋ la. Sulayman Kamara be banko diŋ kafu faŋ la. Haa? Ɲiŋ bankoo, kere bankoo, ɲiŋ bankoo ko de. Misiŋ bankoo, ɲiŋ bankoo ko de. Moo te ɲiŋ bankoo ko duŋ na problemoo. Niŋ i ko a be a duŋ na problème, i telu be bo la. Banko diŋo, Ala be banko diŋo soto moo faŋ le one time no, i ye i noo le, i ye jindi. Na daha ite bulu. Bii Yaya Jammeh be ko ba kele do ne, Ala maŋ banko diŋo soto moo jindi. I maŋ Yaya Jammeh jindi. I ye ite naati naŋ. I maŋ karaŋ, ite faŋ ko, i karanta Yaya Jammeh, ite karanta Yaya Jammeh karanta. Haa? Bari bii ite naa ɲina wo bee la bii. Ite naa ɲina wo bee la bii. Kuma diimaa muŋ be ite tuloo diyaa la. Kuma diimaa muŋ be diyaa la ite, i be wo le fo la ite. Bari a si a tara wo le mu i la émission niŋ i la moo kuŋ, i la moo jawoolu ti. Ali ke i la moo jawoolu bondi la, i ɲaa be i la moo jawoolu la. Fo kendiŋo muŋ ne fo Abuko, Babana Sale waatoo. Kendiŋo muŋ ne fo Abuko. A maŋ a fo nte le kuŋ de, bari moo jawoolu mummulu be ko i la ministaalu. Moo jawoolu. I bondi i bala. Wo moo fo i ye. A wo le tooɲaa fo i ye. A ko, a ko saayiŋ ite ko buutee n na busoo la. Aha kay. A be wo moo kuruŋ buutee la, wo la busoo la le. Because i maŋ soŋ wo moo kuruŋ bondi la wo bala. Haa? I fele i ye duŋ dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ taa jee, ka taa masakundaa dulaa ma. I ye jee fo Jammeh wayita. N b'a be kono, n b'a be jarabi, Ala baraka baake. So saayiŋ ali ye fayi Adama Barrow koŋ. Ali wo fini fo ka pare. Barrow, i ka muŋ fo ko, ite ko, Ala ke, luwaa, Ousainou Darboe muso niŋ a diŋo le. N ko, ali kumoo fo a ye koyi baŋ, ali kumoo, a kana Gambia diŋo tilindi. Ali kumakaŋo fo, kumakaŋo koyi baŋ, ite ko daa dii ɲaadii le. Layout niŋ government property maŋ kiliŋ. Layout, wo niŋ mansakundaa la feŋo maŋ kiliŋ. Mansakundaa feŋo mu a la feŋo le ti, mansakundaa feŋo buka dii moo la, mansakundaa faŋo taa moo la, fo jadi iya yomi din. Wo buka dii moo la. Mansa faŋo taa moo de, wo buka dii moo la. I ka wo le fo i ye. I ye wo dulaa muŋ taa, mansakundaa taa loŋ jee ti. Mansakundaa buka wo dii moo la, mansakundaa faŋo taa mu jee ti. I ye wo taa, i ye a ke i faŋo taa ti. Ousainou Darboe ye wo le fo i ye, a ko jati ke ɲoo taa ti. Niŋ i ye jee taa fanaŋ, i be a buusi la i bulu le. To, aduŋ tooɲaa le mu wo ti. Moo buka mansa feŋo taa, hani mansa ko suuɲaa, i ka a ɲamu de, i ka a joo le. I ye a moyi, i ye mansa kodoo suuɲaa, i ka a joo le. I ka a joo le, wo ye soroŋ. So, wo niŋ layout maŋ kiliŋ, layout to, mansa ka a dii moo la free. Mansa ka layout dii moo la, daa wo daa, moo buka diyaamu jee. Ali ye kodaa dii telu muŋ la. Fo ali moo jumaa mu diyaamuta wo to? I ye kodaa muŋ dii Ousainou Darboe niŋ a diŋo la, diŋo niŋ a musumaa la. Fo Gambiyanko jumaa diyaamuta wo to? Jumaa loŋ, moo moo loŋ. A bula ka ali be wo fo la saayiŋ, nafaa le be wo fo la. Hani ali fo nafaa te taa, because jee maŋ ke mansakundaa property, jee mu mansakundaa la feŋo le. I ko dulaa le bo, mansakundaa la feŋo aniŋ layout a maŋ kiliŋ. A maŋ kiliŋ. A ka kana moolu filindi. A ka kana moolu filindi. Ɲiŋ dulaa le kampa a ye didimi. Moolu be muŋ fo kaŋ, karannaalu be muŋ fo kaŋ, Gambia dinkenolu be muŋ fo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke UDP kandiŋo ti. Muru ye bankoo bee apologize. Muru ye bankoo apologize. Muru ye bankoo apologize, i ɲanta wo le ke la. Bari moo kuntaŋo be a fo i kana a ke. Ite le mu president, kana a ke. Niŋ i ye a ke, wo mu i la dooyaa le ti. A si a tara wo le mu i la mama siiboo ti, i maŋ a loŋ. Niŋ i ye Yaya Jammeh kasaara jaŋ. Niŋ feŋ wulita moo faa, niŋ i ye tugu loŋ de, i ka bori le wayi, my dear friend. Feŋ wuloo, niŋ a ye i la moo faa, niŋ i ye tugu loŋ de, i ka bori a la le. Niŋ i ye Yaya Jammeh kasaara niŋ banku kuwo kaŋ jaŋ, i ye a taa i ye a dundi. Fo a ye fo baloo niŋ kuɲanke taŋo i ye a bee ke. Ite moo kiliŋ le, wo le be i la parti ko, i la mansakundaa kono. Wo moo kiliŋ le be dundi ka kaŋ niŋ mama ɲaɲa la. I maŋ jene, i maŋ lamoyi moolu la. Ite le maŋ yaamarilaa soto. Fo ite la Chief Justice Hassan Jallow wo ti jee? Muŋ ne i buka Hassan Jallow kumandi i ye a ɲininkaa luwaa la, a ye luwaa le bondi i ɲinooro? Muŋ ne i buka i la Attorney General, Minister of Justice kumandi, a ye luwaa doo bondi i ɲinooro, niŋ i be kuu doo ke la, i ye a call. Haa? Jawara Sangaluŋ, Hassan Jallow diyaamuta. A ko, a taata, a ye leetaroo doo samba Jawara yaa. A taata Fajara. A taata Jawara be a la moolu daa findi kaŋ, salindi kaŋ. Diyata wo leetaroo si ka a dii a la. Wo kono, a niŋ a ye muŋ diyaamu, jumaa le wo loŋ? Jawara si a ɲininkaa noo, lafita i ye a bondi luwaa to. Muŋ ne the same thing, i taata Adama Barrow faŋ na i ye wo jaŋ. Ok, Mauritanie na koteŋ. Sabali, i domoroo ke, i konoo faata der, be na kinoo, a maŋ kuyi konoo kono. I taata Brikama rate to. I loota jee ka i yitandi ko wo de, i la kansiloo bee ɲanta le, tundoo bee ɲanta i la kansiloo buusi la UDP chairmanolu niŋ UDP mayorolu bulu le. Niŋ a maŋ beteyaa subu doo moo ye i konoo faa le. Bari i maŋ a loŋ i be muŋ fo la. Sabali. Moo, sabali, ka diyaamu keseŋolu fo moolu ye na miitiŋ kendaa kono. Moolu maŋ sula wo diyaamu keseŋolu la. Gambia niŋ sulata diyaamoo muŋ na, Gambia bi taa noo ɲaadii le? Gambia economy boyita, economy be wuli noo ɲaadii le? Suuɲaaroo be Gambia kono, suuɲaaroo be stop noo ɲaadii le? Corruption be Gambia kono, corruption ɲanta stop ɲaadii le? Gambia niŋ sulata ɲiŋ ne moyi la. Baluwo koleyaariŋ, baluwo ɲanta sosoyaa ɲaadii le? Gambiyankoolu sulata ɲiŋ ne moyi la. Sulata ɲiŋ ne moyi la. Yankuba ye muŋ ke, chairman jumaa le ye wo ke keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ? Kansiloo, i be a koto baŋ, i be a fati, i maŋ tara fati, hensi ye kansiloo, bari ite la tundoo moolu le, ite naata wo kansiloo. Kansiloo, Yankuba ye muŋ ne ke kansiloo moolu ye? Ate moolu filindi la. Moolu maŋ naa bii kaŋ miitinoo to, wala sa a be ɲiŋ kuma baalu fo kaŋ, a be moolu jusoo bondi la do. Puru moolu si kuma dambaloolu fo. Bari a tooɲoora de. Basse Council, i ye meŋ ke Basse. Makar Council, i ye meŋ ke Makar. Kuntaw Council, i ye meŋ ke Kuntaw. Hani Kerewan Council, i ye meŋ ke jee. Hani council meeting faŋ i buka a ke noo. Council meeting meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la, i buka a ke noo. I ye meŋ ke jee. Ala fa pride diŋ Gambia faa Dakar ke, Gambia saariŋ, a te Gambia saariŋ noo la, a te Gambia saariŋ noo la sini. Ite loota jaŋ, i ye Brikama Council, i la council chairman Yankuba Dabo, ite loota jaŋ, i ye a waafi. I ye a waafi duniyaa bee teema de, fo duniyaa bee ɲaa je. I ye a saŋ. Ite naa loo ko de, i ko i ka naa wo le tiɲaa. Ala be ite dankuŋ na le. Ala be ite dankuŋ na le. Ala te dankuŋ na, Ala te dankuŋ na sini. Ite le taa be Bensouda waafi jaŋ to, KMC. Taa be Bensouda ye muŋ ke, kabiriŋ waati jumaa, kansu jumaa le ye wo ke ɲiŋ Gambia kono jaŋ? Taa be Bensouda, niŋ Ala ye a ke, niŋ Ala ye a bula mansoo kono, a be mansayaa la, a te feŋ noo la jee. A te feŋ noo jee, a te feŋ noo la jee sini. Taa be keloo bula. I te taa be keloo noo la. I te a ke noo bii, i te a ke noo la sini. Ntelu moo after. Bankoo be dulaa ɲaamiŋ, ntelu be wo le nooma, n ko ali ye wo le fo. Bari ɲiŋ ɲoo faadiyaa politikoo ko, Gambiyankoolu maŋ ɲiŋ loŋ jara jamaanoo. Ɲoo faadiyaa politikoo, Gambiyankoolu maŋ ɲiŋ loŋ jamaanoo noo. Bari bii ali a commencé, bii ali ɲoo faadiyaa politikoo commencé, a ye a jamaanoo daamiŋ doroŋ, a la mansayaa burukata. Bii ali ɲoo faadiyaa politikoo commencé, a ye a jamaanoo doroŋ, a ye a jama mansayaa burukata wo le ɲaa. Ok, Mauritanie koteŋ. N be Suleiman Kamara kumakaŋ jaabi la, muŋ NPP la communication media team moolu la ɲaatonkoo. Suleiman Kamara, i si silaŋ Ala Taalaa Maari Mansa Taalaa la baake, i si silaŋ Maari Mansa Taalaa la. Ala, muŋ ye nte niŋ ite niŋ saŋo niŋ bankoo daa, niŋ Adama Barrow niŋ duniyaa bee jawu. I si wo Mansa Taalaa, i si silaŋ wo la baake, fo a ka ite tambi. I hayinta i ye kumakaŋ fo bii, kumakaŋ muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto bii, aduŋ a nene te soto la. Ka a yitandi ko Adama Barrow kumakaŋ muŋ fo, a maŋ ke kumakaŋ tanamaa ti, kumakaŋ muŋ ye a loŋ ko moolu be muŋ fo kaŋ, moolu be Gambiyanolu filindi kaŋ ne. Ko moolu be Gambiyanolu filindi kaŋ ne. Suleiman Kamara, kumakaŋ bota i daa kono ko Suleiman Kamara. I si i miira baake. I ye tuubi seyi Ala ma. Suleiman Kamara, i si tuubi seyi Ala ma baake. I si tuuboo seyi Ala ma. Haa. Adama Barrow kumakaŋ muŋ fo biri Karama, bee le ɲaa ye a je, hani muŋ maŋ taa, i bee ɲaa ye a je video to, moolu ɲaa ye a je jee. Fo video ka faɲaa fo de. Fo ate le maŋ laa feŋke, i be a diba muta. Mansakundaa maŋ a muta, i ko a ye Adama Barrow neni. So, fo a ye a neni muŋ to de, a be Amerika le. I ko audio. I ye a lamoyi audio to. Ali laata wo la. Ali ye Ibrahima Dibba arrest. Wo audio. Bari ali maŋ a je, i maŋ a je ko a be a neni kaŋ. Komi ali ye a moyi audio to, donc ali ye a arrest wo le la. Ɲiŋ duŋ video, video faŋo le ye a fintindi. Moo bee ɲaa ye a je, hani nte faŋo ɲaa ye a je, n ye a lamoyi. A ko, ate le mu président baŋ fo Ousainou Darboe le mu président ti? A ko Ousainou Darboe ko niŋ ate keta président ti, a be a la kodaa busi la a bulu. Woto a be a je la ko Ousainou Darboe be faa la, a ye taa wo la baadee dulaa. A ye contract ko sign, niŋ wo faata koolaa, niŋ wo be faa koolaa, ate si naa wo baadee koolaa, ate si naa mansayaa sayi. A ye wo contract ko sign. Adama Barrow fo kinaa baa, duniyaa bee teema, duniyaa bee teema, moolu ye a moyi. I ka naa a fo ko haa, ko moolu be Gambiyanolu filindi kaŋ ne. Suleiman Kamara. Niŋ Adama Barrow bii, niŋ a ye a loŋ ko bii de n be a lamoyi bii, niŋ a hakiloo ye a bala fete bii, a hakiloo ye a bala fete bii. A be kuma la muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuma fota a fee le, ɲiŋ kuma fota a fee le, a nimisata. Niŋ Adama ye wo loŋ ne, Adama Barrow ye naata i tilandi kumakaŋo moyi. Woto Adama Barrow ɲanta bii, a ɲanta ite bayi la a la parti kono bii. Immediate effect. Kaatu ate le Adama Barrow felindi. Ate le ye a felindi bii, ate le ye a felindi sini. Aduŋ Adama Barrow te pass la koteŋ. Ate le ɲaa la. A te pass la. Ate ɲaa la. Haa. I si Gambia diŋolu boloo saayiŋ wo ɲiŋ na. A kumoo fota, ate le ye a kumoo fo bii, ate le ye a kumoo fo sini. Biriŋ kunuŋ kumakaŋo bee be juuma kaŋ fo rumoo to teŋ. Ali be a lamoyi kaŋ ne. So, ali wuli, ali taa kiliŋ arrest. Ko i ye kumakaŋ jawubaa fo Adama Barrow ma. A te wo maarii arrest. Ate tara ite ka muŋ fo niŋ tooɲaa loŋ. Wo ite ka muŋ fo niŋ tooɲaa, niŋ moolu le ka moolu filindi. Muŋ ka moolu filindi? Ali i kumandi, ali ye i ɲininkaa. Muŋ ye Gambiyanolu filindi, ka a yitandi ko Adama Barrow maŋ ɲiŋ kumakaŋ fo? Muŋ ye wo kumakaŋ, muŋ ko Adama Barrow ɲiŋ kuma fo? Ali yitandi ko Adama Barrow maŋ ɲiŋ kumakaŋ fo. Aduŋ moolu ko Adama Barrow ɲiŋ kumakaŋ fo. Muŋ ko Adama Barrow ɲiŋ kumakaŋ fo? Woto, ate wo maarii wolu kumandi, ali ye a arrest. Ali ye a fo ko haa, président maŋ kumakaŋ fo, i ye a foorindi a la. Suleiman Kamara, ite si silaŋ Ala ɲaa baake fo a ka ite tambi wayi. Silaŋ Ala ɲaa. Ite mu Gambia diŋ jawubaa ti. Gambia diŋ jawoo maŋ tambi ite la.